hukom sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, prosesyon kang itom na Nazareno sa siyudad kang Naga mayong naging problema sabi kang simbahan. Naga City Police Office higot binantayan ang mga aktibidad kang Black Nazarene sa siyudad kang Naga. Final committee hearing para sa pinaghahaga na fare increase sa Trimobile ginibungo niya na aldaw. Naga College Robotics Team qualified sa first ever Robotics League sa Pilipinas. Diyos marahay na hapon. Ako si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapagatod, Bareta. Selebrasyon kan kapistahan kan itom na Nazareno sa siyudad ning Naga naging matrayumpo asin liwat na pinag-atindira nin dakol na deboto. Aram taman ang kumpletong detalles kan sa report ni Antoinette Eduardo. Matuninong asin makabuluhan sinagtapos na pagselebrar kan kapistahan kan itom na Nazareno digdi sa syudad ni Naga. Arog kaini pinagladawan ni Father Eugene Lubigan, ang kura paroko kan Holy Cross Parish na yaon sa Barangay Tabuco, syudad ni Naga. Kumpara ka nakalihis na taon, nagdakul subuot si mga nag-atindir sa aktibidad kan kapistahan kan itom na Nazareno. Arog man kaini an obserbasyon ni Carlos Cambe Jr., ang vice-presidente kan Hijos de Nazareno sa syudad ni Naga. Sabi katong mga volunteers may halos nagdagdag compare so last year. So big hiling naman sa drone shot kang so okasyon naman kasuban. Nagdakol po kumpara katong nakaagi. Sa hiling ng mga taga sa ibang Si iba po, si mga kaibanan mi po nga ni si mga taga-gain sa taga-bula ay iba bula sa buhi niyaon po ngunyan digdikang pagprosesyon. Kun igwang pinaglalaoman si Father Eugene na mangyari pagkatapos kan kapistahan kan itom na Nazareno, iyo ini. Kasubagong aga liwat na pinagbiyahe ang itom na Nazareno pasiring sa Barangay Palsong, Bula, Camarines Sur, kung saan ini pinag-aataman. Ang piglalaoman may itong mga nagkadarangog kang mga deboto sa mga homilya, sa pagpaliwanag managod sa debosyon. Iyang babalon-balon ninda, tanganing masusteninda itong sa indang debosyon na ang debosyon talaga naka-angkor sa satong kagurangnan sa Yesu Cristo. Para sa One Media TV48 Naga, Antoinette Eduardo, Newsbreak. Mientras tanto, Naga City Police binantayan ang sarong simanang aktibidad kang itom na Nazareno sa siyudad ning Naga. Urog na ang 2 beses na prosesyon. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Mayong pinagrespondihan ng Naga City Police Office sin anuman na krimen na may koneksyon sa pagselebrar kang kapistahan kang itom na Nazareno sa siyudad kang Naga. Pun kang nobinaryo sa Holy Cross Parish hasta sa 2 prosesyon na pinagibo sa sentro kang Naga. Huli kaini generally peaceful ang naging assessment kang Naga City Police Office sa nasabing aktibidad kang simbahan. Ang magiging assessment po namin sa katatapos lang pong ginanap na kapistahan ng pong Nazareno dito sa Naga City ay masasabi po namin generally peaceful, considering po na we don't have single incident recorded or naitala sa aming blatter book na kung saan in connection sa nangyaring kapistahan ng pong Nazareno. Huli tapadagos nagdadakol taon-taon ang namamanata sa itom na Nazareno, liwat man subot mapreparar ang Naga City PNP sa sunod kaning kapistahan. Kung igwa subot dapat hilingon ang simbahan sa nag-iiba sa mga prosesyon, ini iyo ang mga minor de edad. So yung pong kinakailangan natin, siyempre po yung mga devotees natin na napapansin natin, may mga, ito sa level naman kasi ito ng simbahan, na may kung talagang i-observe natin solemnity, sa tingin ko i-limit natin din sa mga itong mga minor de edad na talagang na although dapat mamulat din sila kung ano yung panata nila, pero parang hindi po sa tingin ko tama na sila yung nandyan pa po sa ngayon, kasi baka kung maipit yan mga yan or so dapat i-limit muna natin doon sa mga minor de edad, doon naman tayo sa mga sapat na gulang.
Siniguro man ni Police Lieutenant Colonel Darius Sola, Deputy City Director for Operation na taon-taon man may deployment ang Naga City Police Office sa aktibidad kang kapistahan kang itom na Nazareno na liwat nindang gigibuhon sa masunod na taon. Para sa One Media, TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Padago sa mga bareta, ginibungo niya na aldaw ang huring committee hearing kan Committee on Transport na pinamamayuhan ni City Councilor Omar Buenafe para sa pinagahagad na fare increase sa Trimobile sa syudad ni Naga. Ang petisyon na magkaigwanin dagdag sa singil sa pamasahe sa Trimobile sa Naga ang enot ng pinag-urulayan kanakalis na taon 2023. Alagad da ina resolberan kung kaya ipinagpadagos kaini hastangon niya na aldaw. Sa iba pang bareta, matabang ang TESDA Bicol sa DepEd Bicol, urog na sa mga senior high school students na nagkuakan technical vocational livelihood track na maisusog sa mga programa asin para training kan TESDA. Susog ki TESDA Regional Director Archie Grande. Obheto kaini na makakuanin trabaho ang mga senior high pag nakatapos sindanin pag-aadal sa senior high school. Ururon sa taas sa management. Tatabangan taan DepEd para itong mga senior high school na nag-undergo kan TVL track ninda medyo makakope up duman sa standards kan industry sa tabang kan TESDA. So right now igwakyaon kami sa workshop with DepEd. Ito na mga courses na pig-offer ninda sa TVL track kan senior high. Ilingon ta kung paano mag-align duman sa igwa kami pigaapon na training regulations kan TESDA for specific programs. I-align ta duman para ang intention kayan pagkatapos kan training nila duman sa TVL track or sa course kan TVL sa course kan estudyante duman sa TVL track sa senior high makakapasa din sinda duman sa national assessment para makakuha silang NC. Itong NC ang magiging passport ninda para makapagtrabaho. Sa iba pang bareta, tubod si Metro Naga Water District General Manager Florencio Mongoso Jr. na tama lang na ma-promote bilang full-pledged Assistant General Manager for Operation and Technical Services si Engineer Roque S. Francisco. Huli kan dakulang obligasyon kaini sa operation kan MNWD. Susog ki General Manager Mongoso in full capacity naman sa iyang trabaho si Engineer Francisco asin malalaugan naman sa ibang posisyon na kaput dati ni Engineer Francisco. Primero po, full capacity man siya. Parehas man sa kuya. Kan seconded ako, may limitasyon. Pero kung na-full pledge ako, gabos na otoridad, pwede ko nang exercise. Parehas man po yan sa iya. And secondly po, si ahalian niyang posisyon, malalaugan naman. Sangon niyan po, multiple ang sa iyang assignment, division manager ang sa iyang posisyon, department manager OIC siya, and at the same time OIC AGM pa siya. Arog po kayan si inabutan ko digdi na sarong tao, duwa-tulo ang tinatrabaho. Sa pagbabalik kang newsbreak, para OMA na may kasong 4 counts ng pagbalgar sa Republic Act 7610, kaipuan magpiyansa ng 800,000 pesos. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kan One Media, TV48 Naga, Newsbreak. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist.
Life at home is better with Unlimited. Unlimited fiber all day, day, day. Unlimited entertainment all the way. Unlimited goals for the family. Unlimited cares so the fams all Enjoy all these for just 1,399 pesos. have it all, have it all. Get the PLDT Home Fiber Unli All 1399 today. Apply now and have it all, have it all. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, padagos na ang ginigibong pagmonitor kan FIVOC sa kamugtakan kan Bulkan Bulusan duman sa probinsya kan Sorsogon mientras nayaon ini sa Alert Level 1. Igwaman 12 volcanic earthquakes ang nairehistro. 102 na tonelada kada aldaw ang naibuga poon December 1, 2023. May katamtaman na pag-alisngaw o steaming ang nairehistro as in ang ground deformation kan bulkan. Sa iniluwas na abiso kan FIVOC, mantinidong bawal ang paglaog sa 4-kilometer radius danger zone. Kasabay kan pagpapagirumdom na posible ang biglaan na phreatic explosion sa Bulkan Bulusan. Sa satuyang police report, sobra sa 10 kilo na shabu na nakumpiskar kan Regional Police Drug Enforcement Unit sa pinakahuri nindang anti-illegal drug bypass operation sa Naga, positibo subot na shabu matapos ang ginibong pag-eksamin digdi kan mga otoridad. Ang kumpletong detalles aramon to sa report ni Melvin Machado. Sobra sa 10 kilo ng pinagtutubulan shabu na nagkakantidad 8.2 million pesos na nakumpiskar ka mga taga-RPDEU Team Albay asin Team Naga sa pakikipagkoordinar sa Naga City Police Office sa tulong persona ng mga taga-Kabuyaw Laguna sa ginibong anti-illegal drug operation kanakalis na aldaw. Sa pag-follow up kang One Media TV 48 Naga kay Police Lieutenant Colonel Dario Sola, Deputy City Director for Operation kang Naga City Police Office, positibo subot na shabu ang nakumpiskar sa tulong suspect matapos na eksaminon sa PNP Forensic Laboratory. Yung latest po doon sa tatlong taga province of Laguna na nahuli dito sa Barangay Mabulo ay naisampa na yung kaso.
And lumabas na din yung resulta ng forensic service unit namin na kung saan yung lahat ng droga na nakumpiska sa kanila ay positibo. Na talagang nagpatotoo ay isang methamphetamine hydrochloride, also known as shabu. So nasa mahigit 1 kilo, 1.3 kilograms. Ang lakdang na inikang Naga City Police Office ang kasimbagan sa kasuguan subot ni Police Brigadier General Andre Dizon na paurugo ng kampanya laban sa illegal na droga asin iba pang klase ng krimen. Yun din yung naging kautusan ni General Dizon, ni Police Brigadier Andre P. Dizon, na pagtingin ng lahat ng Provincial Police Officers sa buong Bicol yung kampanya namin laban sa illegal. Kaya daily nagkakaroon kami ng monitoring doon sa mga accomplishment ng bawat Provincial Police Office to include yung Naga City Police Office sa mga kampanya. Hindi lang laban sa illegal na droga, laban din sa paglaganap ng mga pinagbabawa, yung lost firearms, yung illegal gambling, kasama po yan, then sa illegal logging. Pangapudan kang Naga City Police Office sa mga personang padagos na naiinvolto sa illegal na droga, magpundo na. Para sa One Media, TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa iba pang police report, 3.2 grams din pinagtutubudang shabu na nagkakantidad 21,760 pesos ang narecover kan mga otoridad hali sa Police Station Number 1 sa sarong 29 anyos na suspect na residente kang Sitio Paraiso, Barangay Santa Cruz, Syudad ni Naga. Pasado alas 5 kasuudmang hapon, kan gibuhon ang anti-illegal drug buy-bust operation sa nasabing barangay kontra sa suspect. Susog ki Police Lieutenant Colonel Dario Sola, Deputy Director for Operation, kinokonsiderar na high-value individual and suspect, pati na sinainot na tulong nadakop na taga-probinsya kan Laguna. Then may panibago tayong naging matagumpay na operation ng Police Station 1, kung saan malaki din ang nakuha. Nasa almost 3 grams naman yon. So, nakonsidera sila na mga high-value individual. Sa iba pang police report, 800,000 pesos ang kaipuhan na piyansa kan 42 anyos na paraoma asin residente kan Barangay Hubo, Minalaba, Camarines Sur para sa kasong 4 counts sa pagbalgar kan Section 5, Paragraph B kan Republic Act 7610 o Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation, and Discrimination Act. Ang nasabing akusado ang yaon ngunyan sa detention facility kan Minalabak Municipal Police Station. Padagos sa mga bareta, Naga College Robotics Team qualified na sa first ever Robotics League sa Pilipinas. Ang detalye sa report ni Campus Correspondent Kayla Casulia. Sa pinakaenot na Robotics Lego League sa Pilipinas, nakabali ang robotics team kan Naga College Foundation sa qualifiers na malaban sa maabot na Pebrero. Pinag-istorya man ni Joselito Ocol kung paano nagpuon ang robotics sa NCF. Ang pinakapuon kin is when Press Mario tapped me to put up the robotics in basic education. Bale, si Press Mario po ang nag-initiate na dapat we would be leaping into the future. We created a robotics program for the basic education. Bilang nagagamit ng globally competitive component asin Lego, saro ini sa naging rason para maging qualified sa pinakaenot na Robotics Lego League. Since we are using globally competitive robotics components, sarot na po dyan ang Lego. Because of that, nakabali po kita sa first Robotics Lego League and ini po gaganap po sa Subic next month. Gawa lang po ng 18 slots and glad to say na sarot NCF sa mga nakakuha katong 18 slots. Now, anong qualification? Paano makakabali? Inot, dapat ang robotics program mo would be using state-of-the-art robotics components are kan Lego. So, ang Lego kaya, yan ang world recognized in terms of robotics. So, si same program po na ginagamit which is Lego, human ang ginagamit sa US, Japan, Korea. So, kaya kita nakalaw. So, basically, ang sa tuyang robotics program is globally competitive. Sa pangaduang taon kan robotics program, maugmaman ang presidente kan NCF sa passion asin skills na pinapahiling kan mga aki para makabali sa preseryosong kompetisyon.
Well, of course, I'm very proud that such a young start ng ating robotics program, which is only on our second year, no? Going into third, yung skills and yung kanilang passion with regards to robotics, automation, AI, no? Nandun sa mga kabataan natin dito sa NCF. On the first try, nakasama tayo for the national competition and even it could even go to international sa Lego. Nagtauman mensahe ang sa indang proud principal sa mga estudyante na malaban sa FLL sa maabot na Pebrero. Do your best, and pinaka-importante, you are enjoying what you are doing. Of course, we do expect that pagbalik ta, halis competition, may maupang barita kita sa community, especially for the basic education department. Yun lang, salamat. Tunay na leaping into the future na ang Naga College Foundation ninhulita sa rusinda sa mga eskwelahan na matitibay bako lang sa academics sa sports kundi pati sa teknolohiya. Para sa One Media, TV48 Naga, Kayla Kasulya, Newsbreak. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang Samoyang official Facebook fan page One Media TV48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod nin mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa Samoyang official YouTube channel, One Media TV48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini, an One Media TV48 Naga, Newsbreak. Dako sa ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.